gukosora, kuraba igisata c'amasoko ya leta ingene kimeze, kuraba inkomezi ico gisata gifise, kuraba n'ingene gitunganijwe mu majambo make, kigaragaza no gukosora, kitwereka ahahoba hoba, hanyuma gishobore kutubwira ingene twoshobora gukosora aho hose hatameze neza, aho hoba kubw'inyungu z'umwenegihugu, inyungu z'iterambere ry'igihugu. Murakoze cyane. Nitwa Jean Baptiste Nkurunziza, nkora muri Autorité de régulation des marchés publics. Hama muri kino gikorwa nkaba ndi ujejwe gukurikirana ibikorwa vy'évaluation, nkaba njeje gukurikirana ibikorwa vy'évaluation ya système national de passation des marchés publics. Iki gikoresho kije ahanini gukosora, kuraba igisata c'amasoko ya leta ingene kimeze, kuraba inkomezi ico gisata gifise, kuraba n'ingene gitunganijwe mu majambo make, kigaragaza no gukosora, kitwereka ahahoba hoba, hanyuma gishobore kutubwira ingene twoshobora gukosora aho hose hatameze neza, aho hoba kubw'inyungu z'umwenegihugu, inyungu z'iterambere ry'igihugu. Mu bisanzwe turashobora kuvuga tuti ni umugambi uje kutwereka ingene igikoresho kije kutwereka ingene igisata gitunganijwe, aho inkomezi ziri, aho bahoba. Tuzo rero tuzobimenya iyo niyo abahinga bagenewe kuri ico gisata bazokora ico gikorwa, bakakirangura, bakagiheza. Abo bahinga rero, hari abahinga international bo mvamakungu n'abahinga b'Abarundi bazokorana n'umugwi, imigwi yashizweho n'umushikiranganji w'ubutunzi, umugwi uzokurikirana ahanini ico gikorwa. Hakabaho n'uwundi mugwi w'abahinga mu vy'amasoko ya leta bazofasha muri ico gikorwa co kuraba ingene ico gisata gitunganijwe. Rero tuzokorana ahanini rero n'abasanzwe bakora mu masoko ya leta, bari mu masosiyete, bari mu ma administration yashirwaho na leta, akoresha amafaranga ya leta biciye mu masoko ya leta. Izokorera rero ngaho i Bujumbura, izoshobora no kuduga na ruguru kugira ngo turabe aho hose hakenewe ko hosuzumwa, kugira ngo tubone koko aho tugwaye, aho twokosora n'ivyo twoterera kugira ngo ico gisata gitunganywe neza. Ego, ni igikorwa rero gifashwe mu mugongo ahanini n'abasanzwe bafashe Uburundi. Hariho igisata kijejwe iterambere, igisata ca Nations Unies kijejwe iterambere, nico ahanini gitanguye gufasha uyu mugambi, ariko turafise n'abandi basanzwe bafasha Uburundi nka Banque Mondiale na BAD, bazobandanya badushikira mu bizokenerwa muri iki gikorwa, na cane cane mu gushira mu ngiro ibizoba bivuye muri outil d'évaluation, kugira ngo igisata c'amasoko ya leta gishobore gutunganywa neza.